tini je o coba mah hai mani apa ki kuno kaisa NGO na kaisa dol coba hai ke coba mah hai mani mane abo NGO buya kai dol buya do sing kaisa sini khakwar bodol honoi kaisa group khuluka a jaga o khakwar ni meaning hingke aro kun mane ang kaham ke definition di sasiban do khakwar bolte khairok maya khairokma hangkai to ma bo ekdom khairokma sisa borok khni sai tongmani a khairokmaya khakwar bolte means nini ya go 100 taka phuno tongui tonghabla hingke nina 100 no pano nung bono riwi mari nai amti hai khakwar bodolo mane khakwar jat borok simi chini o gurubo aid engjakta hingke chini gurubo employee bo bango tai doctor ko tongodo hingkai business khainai no bisi bangfiru hingke sing tini hotat cha ang tini phungo se o news nugodo ga news no o mo ba borka thani goto na sibla miya bo kaisa guru brang thumna thangka do ga angara asuk kuno mane omo bojaga ni boni singli angai sudu just blood cancer kaisa baby ni hini ang rang 500 taka kari hokata hangge abani pore hanga ang to teller sirangui to mobile no naimani o mo borka thani sibule ani manai ni basajak siblen khnaman pore logo na ang sini guru bori khangkai joto borok no engko ribai khangka ang tabu agartala ni gipil dei direct o jaga bo phaiei borong ni nukungo iko obo hingke je cherai blood cancer ang tongnai ni bini nana ta iko bo hingke sini guru bo je chakri khainai rok borokhe mane nukjagyata mane borong ni face bo norong nuglak tai borok norok kok sama bo nuglak ngai tai doctor rok no bo norong nuglak ngai ang hingke sini group ni president ngai tai masa vice president tongo bo hingke puja borok no khe norok no ulor rok nugui manai ta sima tako Rihan to mane onek sorry khania boto bayrak lang hatini hini kana ora hai sing seman abo ki mane hasen lukorong boba hai ko kazan mung tong nani ang khnaga do only bo 22 months 22 month bolte tai 2 month tong khubo 2 year kanani ang o jaga lukurok no all ruku no ang jano ya do only mane mothers mane ma burui rok no ang bises koira sanamu tung ang ese mother hisabe ang saimano busani maya butui lengai phai busano nugya hangkai se bukha phade nayo pura ang tani sajungno maklo hunai nungo ani sajungna ang nugya hangke jiri khogoi nu hunoi ani sajung jotokon poronto oi hiasa ang santing hangke ang same feeling khayo oroka only 2 year phano kaya ko hangke buma ang bises koira lukurok no joto lukuno sanamu jungya just mane mother ma rok na ang sanamu jungo norok no go tong tutui phano o je cherai blood cancer ngi tongnai ni bini baba no norok online khairi manu 10 taka borina nangya 20 taka borina nangya only 1 rupees no di tamni himale ang srai sai khinari wan chini bukung bara rok ang sudu tini mobile kisa si nai man chiudo hotat cha phaimani bagai 2011 ni census nai kha hingke 12 lakh something borok tonguta hingke 1 taka khairi bose 12 lakh phai dongo mane abo 1 taka khairi usido hingkai ari 50 puisa pano ridi ang ani FBO ba ang upload khairi kha obini number norok riwi manai jara ano follow khane rok ngai riwi manai ta hingke ang bises koira buma rong ang ekdom khabai kasana mujungu cherai blood cancer hani khnapano baksa hingke mane sikla rok phanota amukun ta joli bai do jara busaman jak hingke busani maya bomtui amo saimanai hingke ang sakbai thangto ang bumangi saiman hingke ang buma rong no bisi kobungna mutungo norok nije ni mobile bai online khaimia phano dugano thangi pano 10 taka phano rijabade ang obo kaisa belai ke no kok chana bagui se ang oro ma phayudo ang nangke ang to ani mane ang phungon nugma logo no online to khaipe ke no chini group ni hoite hingke ano pressure ma bagai chini group gila ma dongudo just ang to no gana ang to borkathal ni dibabu to borkathal durai diba only 10 minutes hingga angoro phatcha phayoi ri phaiketa ang to khnaka already bu phano bo contact khaikya borok kelkata sogui jak ang di borok kol khaipuro ga borok tak mumbai ni Rwnai rijak hingke borok mumbai sogui pano norok je kuna phuno tongdi 1 taka phano rijabade am sugnang lukurong no kobongnam chung tong je group ni kena ketamo chini group ni hingga ang sakbai thang ani mung Ananya deborma ang president ga vice president no ulo nungui manai sing next week go ngai telamura go thana hintong bini mung khai puja deborma ani mung kha Ananya deborma kana to no khasing thangnayo bo abo to mura ba hai chuba chuni ni
30% nini je business khaman 30% suba su khwlaimani angka nungke uskang subai hemani abo ke tabo kisa suba nangui tonga tam bagai abo kisa abo to nung belai nangkhuk mani question chungka do abo hingke ani rini simino total 3ta business tongo do abo to rini simi jete ani alada bo income tonga anga seko bo public mane share khaliya aro ga ani business ni 30% jiri udo dumbur ni tirthomuko tabuk hingke o je tini hingke ang this month o je august month ang je income khaikya abo joto ang tini bini babuno online khairi rikha sudu ang group ni ngi simise chini khakwar bodol ni team ni president ngai orori na phayu ang di borono bono online khaipe kya jara lukurok question pano sungmano ngo nungje ri mani proof di hinai abang no ko thange an mobile bo kisa switch off thak abang joto proof binai emne ang proof borina mujungya do ang ko kaise sana mujungom ni ujo ang je tirthomuga ani business ni 30% dia diba abo ano buidi lamano ano inbox message khayu nungje buine help khaimani mane tangi phunuk ba nin tongkhai nungri di hini saw are ang nije se tini mobile no nugui se o news na ang saimanu do hingke o share khaya hangkai bahai ke saimanai ba je borok akhawo je wan suk tongmani je nung help khaimani tangi buina phunuk khini sanai rok please norok bujidi tabungni jugo hingke nok bisingo tongo mobile nayo je kuno news nga share khanya nangnai no abo kuno ani mane ani tongo angri uhune abo kuno phunuk maya am sungno tai kun sana gari kya ambai khwnairok bisang ko jabai to hnai ang doya khai ko jabai kha to rihane bin nana bini sa khamrok nunglen bobai tongjak boba hai mane protikhe ba mane bemar ko manja ka bahai lomo kisa timma sangkha ngai doctor thangai bikichar kai hamui tong khai no hai ngo ngai kha kai buma hno ma bono hainu sung biti chari dang liya haini blast ko khai nai sinai nei thanglai kata ngai thangkai iko nai khakai abune agro sunai sawi ko ri khata ri phu ngai ri khai a cancer rumono borti khai ri khata ri khakai kabuno kiri lai tabu ko abuno ni sakai chamung nong kuri rang pusa bu kuri bu phangwa phangki samisa tongmani abno no phalei gotini maro hoja khata titam khaini ja upai yang mo pura ta noko bu ke bu kuri kheto nokhlai bu kuri albani bu kuri angno suno kholiya kheto ta bu ka hanyo iko bom mogja kam tangnan kun bumama ya sarla bu kuri shupo kuri hamdo bu kuri ga mamai songlai ya bu no su ani kaka ko chai niya nugui phai songui chari ton phai mai chadi tabo kono ta ha te waklang kha mane rang ko mo nangui jong tei tebo nangui jong mane ko ma suwa hui jong ha tebo nangui jong tabo nung sanai khaten lukrong ko ko amuno joto no kisa sajor jabai di takro bukro marok saro ang ya pha pel jata o bijini khainai rong bo o kamla kamta khainai rong bo kisa doya khaija baji nei saja jata